Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O le tuaoloa e o faatasi lava ma le mugala i Samoa, lea ua molimauina mai le mulimuli atu ai lava ma le fili lea o le afi. Ua e le gata o Upolu ma Savaii ae o Tutuila foi latou. Ua sosoo ai lava le mū o falenofo ma pisinisi a aiga ua faitaufia 10 tausaga o tautua i le atinaeina o Samoa na lua. Mai le tuaoi o Pesega ma le Pea i Apia ananafi, i le ituala i uta lea na pupusa ma iu ina talali ane ai le fale, sa i ai le pisinisi sa lauiloa lana tautua i lena foi magaala i laupapa ma oloa faufale le Strickland. Peitai na mafai ona faatonutonu le sosolo a le afi mo le faasaoina o pisinisi ma aiga tuaoi. Mai Savaii i le amataga lava o le vaiaso lea foi na sasao ane ai le mū i Tufutafoe. Faapena foi i le itu atu i sasae o le motu i Upolu, o le falenofo foi o le aiga na tuu lava e mū ona o le taumamao ma taavale fui mū. I Tutuila i Amelika Samoa na molimauina mai ai le mū atoa o le fale, sa lauiloa ai lea foi motu i tausaga e tele o le Nuuuli Shopping Centre. Ua i lima o pulega e ana le matafaioi o le vailiili o mafuaaga na mū ai i Samoa na lua. I nisi o talatala toe tuliloa ua maona ane se fuafuaga e faia se sailiga tupe a le pulega o le lakapi Samoa mo tapenaga a le aulakapi o le Manu Samoa. Talu le faalauiloa a le Taitaifono Tuilaepa Sailele Malielegaoi na tatou lipotia muamua o le utiuti o tulaga tau seleni a le pulega ua afua ai ona le mafai ona auai atu le Manu Samoa i le taamilosaga masani i Eulopa i le 3 masina o lumanai nei. E ui ina saunoa mai le Minisita o Taaloga e le i avatua se talosaga a le Pulega o le Lakapi Samoa mo le tupe o lea faamoemoe. O le saunoaga foi lea a le Minisita o Tupe, Lautimuia Afoa Uelese Vaai ina ua tatou fesiligia e le i oo atu foi se talosaga mo se tupe faapitoa o lea taamilosaga, ae sa talosaga atu le 1.5 miliona tālā e avane atoa mo fuafuaga a le Pulega na tuai avatu mo le taimi o le tupe faasoasoa lena talosaga i le 2023/2024 ma e le i taliaina. E leai foi se talosaga mo lena lava faamoemoe i le tupe faasoasoa a le Malo mo le 2024/2025. Peitai o tuuaia ai e le Taitaifono le Susuga Tuilaepa le Malo i le taofia o fesoasoani. Ae na saunoa le Minisita o Taaloga na avatu le talosaga a le Lakapi Samoa e le gata ina tuai atu ae le i tauatua ai se manaoga mo le taamilosaga lea ia Novema i Europa. Ae o le tiute o le Pulega o le faataatia o le kalena 12 masina a le Manu Samoa e tapena mamao i ai. Taimi nei e pei ona agia mai le Pulega Lakapi Samoa ua tagai ai i le faia o ni sailiga tupe e fesoasoani i le Manu Samoa. Peitai ua masofa foi le Pulega o le Manu Samoa taitoafitu, lea ua faamaonia mai e le alii faiaoga ulu o le fitu, le Afioga Muliaga Tele Brian Lee Ma, le faateia o ia i le faamuta faafuasei atu o lana konekarate, ae o konekarate a le Pulega o le Fitu. O le leai o se tupe a le Lakapi Samoa ma le tutuli o le Pulega o le Manu Samoa Fitu, lea ua mafuli i ai talanoaga faalauaitele i luga o fesootaiga televavave i lenei foi vaitaimi. Ua tatala aloaia ai nei le faleaoga fou mo leoleo a Samoa i Tafaigata, le isi lea o galuega atinae a le atunuu na tapena mai e le faigamalo talu ai le HRPP ae faatino e le Pulega o le Malo o i ai nei le FAS. O le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa na saunoa faapitoa i lea sauniga tatala, o ia le isi sui o le Kapeneta o le 2015 na faamaonia lenei galuega. Peitai, na faasolo mai ai nā tapenaga faaletulafono ma taoto mai mo se taimi le tumau i le 2020 ona o le faamai tele o le Koviti, ma faatoa faapaia ai le fanua e faaauau ai galuega o le faleaoga i le tausaga e 2022 ia Oketopa ma maea manuia ai i le 2 masina talu ai. O le galuega lea sa molimauina le soli aso sa ai o konekarate mai Saina a le Shaanxi Construction Engineering Group ma faasea ai aiga tuaoi i uta sa lau ane ma saati i le fanua o se aiga fai pisinisi i Tafaala. Peitai, o le tino mai o lea foi galuega na faia e Saina e 33 miliona tālā le tau. Saunoa ai le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa e le gata o se avanoa mo tupulaga o Samoa e fiafia i le galuega faaleoleo, ae o le faaauau ai pea lea o le galulue feoeoa'i o Samoa ma le Malo Saina i galuega atinae. Ma faafetaia ai e le Palemia le Malo Saina i le fesoasoani faaauau ua tula'i mai ai fo'i lenei atinae tāua mo Samoa. Ua aofia ai le lotoa lenei 16 eka le tele i Tafaigata, le faleaoga, o potu mo vasega, o le ofisa, o le potu e faia ai toleniga, o falenofo, o vaega faapitoa mo masini ma mea faigaluega, o le fale taalo ma le malae e faia ai toleniga eseese a leoleo. E le gata o Saina, ae o le fesoasoani a Malo e pei o Niu Sila ma Ausetalia faapea foi ma Amerika o loo faaauau pea i le atinaeina o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui a Samoa. Tala na o lenei itulā ae manuia taualumaga o lenei foi aso, faaopoopoga i le aso a taeao ae faasoifua ia. Hope.